Кун тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗрхи призыв пырать. Ҫар ретне кӑҫал пирӗн республикӑри пине яхӑн ҫамрӑк тӑрӗ. Экономикӑна ҫӗнӗ хӑват. Донецк тата Торез хулисенчи предприятисене Чӑваш Енри электротехника кластерне кӗртӗҫ. Укҫа шута юратать. Республика парламентарийӗсем ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет саккунӗн проектне пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федерацийӗн цифра экономики наци программин цифра танмарлӑхне пӑрахӑҫласси федераци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗртен пуҫласа 500 ҫын таран пурӑнакан ялсене хальхи мобильлӗ ҫыхӑнупа Ҫав шутра пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ырлӑх ҫитнӗ ялсен шутне Шупашкар районӗнчи Энтимӗркасси тата Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗрткасси кӗчӗ. Асӑннӑ тӑрӑхсене пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков ҫитсе курчӗ. Хамӑр больница сейчас ыйтать данныйсем кирлӗ вӗсене. Питӗ, например, Вайберпа ҫырса ярать мана, давай часрах ҫав данныйсене мана пире ярса пар тесе. Эп ӗнтӗ кӗретӗп те кунта ман Пока ҫаврӑнмасть, ним те ҫаврӑнмасть. Вот тухатӑп, шыратӑп интернет пука, ҫӳле каятӑп, чупатӑп, пока ӑна уҫатӑп, уҫатӑп, пӑхатӑп. Кайран каллех килетӗп кунта. Кӗсье телефонӗ ҫине ярса панӑ хыпарта мӗн ыйтнине шыраса тупса каллех каялла интернет пур вырӑна утать Энтимӗркассинчи фельдшерпа акушер пункчӗн ертӳҫи Нина Федорова. Медицина тытӑмӗнче 33 ҫул ӗҫлет вӑл. Юлашки вӑхӑтра компьютерпа нумай ӗҫлеме тӳр килнине палӑртать Гиппократа тупа тунӑскер. Прививка яртармалла, фельдшер патне ҫырӑнмалла, тухтӑра чӗнмелле. Пур ӗҫе пурнӑҫлама та интернет кирлӗ. Интернет халь питӗ лайӑх ӗҫлет ялта. Связь питӗ лайӑх. Унччен ҫак таранччен Энтимӗркассинче нихӑҫан та йӗркеллӗ интернет пулман. Ҫынсем хӑйсен телефонӗсемпе хире чупса тухатчӗҫ интернетпа ҫыхӑнма ӗнтӗ, пӗр-пӗринпе калаҫма та. Терминал оплаты магазинта кансӗр пулнӑ, лайӑх ӗҫлемен. Энтимӗркассинчи вышкӑн хӑватлӑхӗ Лепетер ялне те ҫитет. Икӗ ялта виҫҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Вышка лартни яла аталанма пулӑшасса шанаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗрткассисем те пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнипе питӗ савӑнаҫҫӗ. Вышка лартиччен кӗсье телефонӗн ҫыхӑнӑвӗ япӑх. Вырӑн-вырӑнпа ӗҫлеменни те пӗрре мар пулнине палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Чӑнах та питӗ аван. Ял халӑхӗ те пирӗн кӑмӑллӑ ҫак вышкӑна ҫак антеннӑна вырнаҫтарнӑшӑн. Пӗтӗм пахалӑхӗ те пирӗншӗн ҫавӑ ӗнтӗ вӑл чи малтанах шутласа илсессӗн. Ачасем те савӑнаҫҫӗ. Уроксем тунӑ чухне тӗрлӗрен халӗ ӗнтӗ кӑткӑс заданисем параҫҫӗ та-ха ӗнтӗ тӗрлӗ предметсемпе. Интернет пулӑшӑвӗ питех те пире кирлӗ. Ҫӗмӗрткассинчи вышкӑн хӑватлӑхӗ кӳршӗллӗ Кивӗ Матьӑк ялне те ҫитет. Кунта пурӑнакансем те кӑмӑллӑ пулнине палӑртмалла. Юлашки вӑхӑтра госуслуги патшалӑх услугисемпе электрон мелӗпе усӑ курнӑ чухне те ҫак интернет хӑвӑртлӑхӗ пысӑк пулӑшу парать ял ҫыннисене пурне те. Ялсене ҫакнашкал программӑпа интернет хӑвӑртлӑхне пысӑклатса панине питӗ ырлатӑп. Ялти пурнӑҫа ҫӳллӗрех шая ҫӗклет тесе шутлатӑп. Программа питӗ вырӑнлӑ тесе, мӗншӗн тесессӗн халӑх ҫакна нумай вӑхӑт хушши кӗтрӗ ӗнтӗ. Паянхи кун ҫак кӗтнӗ ырӑ япала ҫитрӗ. Калас килет, Ҫӗмӗрткасси ялӗнче пурӑнакансемшӗн особенно унта пирӗн Ҫӗмӗрткасси ялӗ тавра ӗнтӗ тепӗр виҫӗ ял. Виҫӗ ял пӗтӗмӗшле тӑватҫӗр 50 кил таран пурӑнаҫҫӗ. Цифра танмарлӑхне пӑрахӑҫласси федераци проекчӗпе иртнӗ ҫулта пилӗк станци хута янӑ. Кӑҫал вара ҫиччӗшне ӗҫе кӗртнӗ. Ҫитес ҫул тата тепӗр 13 станци лартма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Донецк тата Торез хулисенчи электротехника завочӗсене Чӑваш Енри электротехника кластерне кӗртрӗҫ. Кун пирки Донецк Халӑх Республикин правительствипе Чӑваш Ен делегацийӗ ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Палӑртнӑ тӗллеве ҫулталӑк вӗҫӗччен пурнӑҫламалла. Ку чи малтанах Донецк Халӑх Республикинчи предприятисене Раҫҫей Федерацийӗн рынокне кӗме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне заводсене патшалӑх енчен тӗрев те парӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Енри промышленноҫпа энергетика министрӗ Александр Кондратьев. Донецк тата Торез электротехника завочӗсене ура ҫине тӑма чӑвашсем сахал мар пулӑшнӑ. Унти специалистсем Чӑваш Республикинче вӗреннӗ. Виҫӗ эрне вӗсем Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче ӑс пухнӑ. Чӑваш Ен производство ӗҫне йӗркелеме пулӑшать ҫеҫ мар, Донецк завочӗсене пӗрремӗш заказсемпе тивӗҫтерет, палӑртрӗ Донецк Халӑх Республикин Правительствин председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Рустам Мингазов. Паян республика парламентарийӗсем ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет саккунӗн проектне пӑхса тухрӗҫ. Мӗнле улшӑнусем кӗртнӗ-ха унта? Ҫитес ҫулхи бюджет тупӑшӗ 2 миллиард тенкӗ ҫурӑ пысӑкланать. Пӗтӗмӗшле вара 80 миллиард тенкӗ ытларах пулӗ. Хамӑр регион туса илекен тупӑш вара 174 миллион тенкӗ нумайланӗ. Федераци бюджетӗнчен 2 миллиард тенкӗ ҫурӑ хушма укҫа кӗме пултарать. Пурӗ ҫак кӑтарту 38 миллиард тенкӗпе танлашмалла. Ҫавӑн пекех ҫӗршыв хыснинчен 2 миллиард тенкӗ бюджет тытӑмне йӗркелеме ярса параҫҫӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен шалӑвне пысӑклатма 81 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, ҫитес ҫулхи бюджет калӑпӑшӗ кӑҫалхи тупӑшпа танлаштарсан самай ытларах пулнине палӑртмалла. 2023-мӗш ҫулта республика бюджетӗнчен 22 миллиард тенкӗ ытла вӗрентӳ тытӑмне, 19 миллиард тенкӗ ытла социаллӑ политикӑна пурнӑҫлама, 14 миллиард тенкӗ ытла экономикӑна аталантарма ярасшӑн. Ҫар ретне кӑҫал пирӗн республикӑри пине яхӑн ҫамрӑк тӑрӗ. Кӗрхи призыв пӗлтӗрхипе танлаштарсан каярах пуҫланнӑ. Чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ. Салтак атти тӑхӑнакансене пурне те медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑларнӑ, ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама юрӑхлӑ тесе йышӑннӑ. Вӑтӑрпилӗк каччӑна ҫак кунсенче хӗсмете илсе кайрӗҫ. Кам ӑҫта пуласси ҫар специальноҫӗн категорийӗнчен килет. Чӑваш йӗкӗчӗсене сывлӑш десант тата космос ҫарӗсенче ятарлӑ пӗлтерӗшлӗ чаҫсенче те кӗтеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукалта ҫуралса ӳснӗ Лев Чамеев ҫывӑх ҫыннисенчен аслашшӗнчен, ашшӗнчен, пиччӗшӗнчен тӗслӗх илет. Вӗсем пурте салтакра пулнӑ. 18 ҫулти каччӑ хӗсмете кайиччен спортпа туслашнӑ, кӗлеткене тӗрлӗ хӑнӑхтарупа пиҫӗхтернӗ. И языкаҫ мана ВДВ Псков ачаранах аслисенчине пӑхса ВДВсене ҫавӑн пек килӗшсе кайнӑччӗ и ҫавӑн пек юлчӗ вӑл ман. Военного счастья, добра, мира, здоровья. Не забываем про войсковое товарищество, чтобы все вы вернулись здоровыми, окрепшими. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль каччи Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗреннӗскер тинех ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑшӑн савӑнать. Мана сухопутные войска лекрӗ. Сухопутные войскана капӑр Смоленский хулине. Лайӑх служить туса, лайӑх кӑмӑлпа капӑр. Хамӑн та каяс килетчӗ. Ман шухӑшпа кашни арҫыннӑн служить тумалла. Ҫемьере иккӗн эпир. Ман манран кӗҫӗнреххи уже служить туса килнӗ. Вӑл воздушно-космические силинче служить тунӑ. Ӑна ӑсатма пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем те килнӗ. Георгий алла хут купӑс илмесӗр чӑтаймарӗ. Чӑваш салтак юррипе, ташшипе пуянланчӗ Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗ. Юрларӗ юррине те ташларӗ ташшине, чунсене савӑнса тӑмӑла. Васкаса юлташи, юканаши. Тулли мар мобилизацие лекнисен 96 проценчӗ тӳлеве тивӗҫнӗ. Регион шайӗнчи пулӑшу 50 пин тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тӳрӗ линире регион ертӳҫи Ӗҫлевпе хӳтлӗх министерствине укҫа-тенке кӗске вӑхӑтра куҫарса пама ыйтрӗ. Пулӑшу тӗрӗс те вӑхӑтра ҫиттӗр тесе хӑш-пӗр банк счечӗсемпе халӗ тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫак эрнере пур мобилизациленнисем патне укҫа-тенкӗ ҫитмелле. Ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗррисен ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса памалла, чӑрмавсем пулмалла мар. Ку ыйтӑва республикӑри Ӗҫлевпе хӳтлӗх министерстви тимлӗхре тытать. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Енри туризм форумӗ уҫӑлать. Унта патшалӑх предприятийӗсем, коммерцисӗр пӗрлешӳсем, ҫӗршыв тата регион шайӗнче ӗҫлекен туризм операторӗсем хутшӑнма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех регионти экспертсем ҫак пысӑк пулӑмран айккинче юласшӑн мар. Сакӑр кун пыракан форумра тӑхӑр стратеги сессийӗ, ӑсталӑх класӗсем, пленарлӑ лару ирттересшӗн. Тӗрлӗ халӑхсем промышленноҫ ял туризмӗпе ҫыхӑннӑ проектсене сӳтсе явасшӑн. Чӑваш Республикинче ГТО нормисене пурнӑҫлакансен йышӗ 14 хут ӳснӗ. Юлашки сакӑр ҫулта ҫак юхӑма ултӑ ҫулхи ачасем те хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫак кӑтарту 20 процент таран пысӑкланнӑ. Ача садне ҫӳрекенсем, шкулта вӗренекенсем, аслӑ шкулта ӑс пухакансем ГТО нормисене пурнӑҫлаҫҫӗ ӗнтӗ. Ылтӑн медальсен шучӗ те ӳссех пырать. Ҫапах та общество пӗрлешӗвӗсен те хастартарах пулмалла, терӗ республикӑри спорт министрӗ Василий Петров. Чӑваш Енре спортӑн тӗрлӗ тӗсӗнче ӑсталӑха туптама пур енлӗн майсем туса панӑ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.